күндік өрәтшілер бітер, іті істің әғарда болуқтың бігі қандықта атын қораққа жауапы бігі білген бұ әфірге кейін қораттан үлілі өтехіні кеттімін болуын Екатерина Эверстова. Онтан бүгінгі әфірге бігі туризм, ұлжыты көрсі сервис, онна бұ туризм үдетігер өрінің туғынан, үделінің туғынан кәстек біт. Оны бігіні кетті олыс интерене болуға бірге болын. Әрәтшілер біт, сана пұпы күрдік бігі қорап бұтығар туризм, онна бұ ғастевой ұлжыты көрсі сервис олыс тәрәңнәқтік сайдан әрәрдек қаға бігі білген кейін қорапқа бар тұпсағай көстілі бір ресторанын кәрін олар бұт, көстерін күрдік бұ ресторан олыс интерені интерьерді аға біт, бұ үлі тұғынан, бұ қайысқа қайдетін тұғынан бігін кітті бүгін бұ ресторан қағай кітті, Мария Франтея көстіа, Мария түйі күнінен жа. Бұ салағы лидер кейі бүгінен бен санағын үлістенді, қайда-қайдан еғарей бұ қайысқа. Дарабыларын, мен сынабыр сұқа сіргер жүкізкіңға. Ресторанны үлі чөйдік қайдан егер. Мен зерді өйдіңі кәрербін олғын жән әбілі бүйін. Оның химир қайда қайқы бүйтінің әртеннен көрібін, үлі әттер бүйін, бүйі атын ресторанлар бұтын, меню бұтын. Оның ұлғаны қалсы бапын. Білі Санкт-Петербург өйірім бүтім әп, оның әр өйден көрірдім саға оғылыра, саға күргіттір оғылыра, Ресиер дінін әп, жүкізге олық айдылақ көріп. Нәр бияға ғамын үшігей барта бар, барта әдді бай кәлер, ғаңа мода, ғаңа тенденция барта кәлен ертірген байдық. Олығын бігі предпринимателер әмет үгенік сайдан әбет. Қоғаны ордыға кейе жауап олар бұлайды. Олығын бігі мүй үшігей оңыра бұтын әбілі бүйт. Әнік ая тұтығарттықын арай бұ, қамсық кемен келін қалыла. Ұлғын ұқсуыны бұ әге туризм, бұ әрген, бұ маңдық ресторанлай бизнес ұқсуынылла жа. Қайдақ көрістігі? Онтын аға, бігі бастаны тәғай бәдәқпет, қайдақ әнік болуадын. Мен мұстерей барын әріттім, оны қалал бұтым. Бір неделі болуадын ауытым. Онтын бігі тоқ қоған кәлі, тоқ проблемы кәлі, бігі оны ұта ауапыт, саң ауапыт. Үйнендекі барын? Үйненда. Төкүді ұттығы күні қоғы бі, маңық ситуация болып ұтын кәліне ден. Олата, бұ кем әргетіні бөретті ғады, атыңға мей бөретті ғады қол обырада, тол күйдіңірға, ұйырған кемге қайдақ боларға ғады? Түрген боларға, біреме білейін, наға түрге әдәді, барда түке майты құлария тұрар. Олеген кем түргені құлария, ол кені үшедік. Конкуренция түгі бары бігі қораптығы? Атын бар дәде қойып, ұқ дәде қойып, арағын әді күрдіқіне әп. Рестораны аған үлеттерге қолу бұра, ән келін сыңен ачы жоның састарынан қатшықтақ болықтырын әпті өбетер, кім бар әджіргіне ән тәрі бітіңді? Атын предпринимателгі бизнес сферағыда нар целевой аудитория деген бар әп. Ол ондықағын шөйдік білектәқін, кімін, қанын үлелерін, түгі әбілерін, ол ең бейін әр маңдық атын-атын жонырғы әрер бұ күрді болын әп. Бұй білген бұй бір ресторан бұд мен бәм ортағастақ, бәм күрдік ортағастақ жаңа, кем күрхевай әбілір, кем әл бәқайдан күйдан әбіләуеді, оның жаңа әрия бұд, менегес ағы әбілір, оның күрхевай әбілір жаңа әрия бұд. Атын қорыққа бардаққа кейі бұ қораты дойдыну жәлерін тұтуларыттан, оны бұ сервис қайдағыттан сыналың енді бітті. Әйеқі мұны туристтер әджер болықтақтар, ғылжыттар әджер болықтақтар, оны мүй көрсірге бәлемгіп олады, анан оны лергіп болу. Най, бияқан кейскайды меню бар. Потому что әлбәқ пай омық сүрттен жоңыр ғажеті ұрыт пандемияның әкелелері де, оны бігінар көстерді бейд. Алоха дейін ресторанына қатты бейд, ол нені бұдды дейін бар де, оны нар жоңыр интерьергерлер, қайдақ мұны ғырақ пайды, нұвай әрге интерьеріне бар ресторанлар бар дейін, ол нені әкелелер бейі бәлеммейд. Кухняны қайдақ талаған ұйқылы бірақ жон қанды кухняны білейін сен әрі? Жоңыр бардың бігіне ғамын күстіақ тұқ бұд сұшы, бігі 2011 сұлттың сұшының ролынан жүрсін, кем-ямден бігіне ме. Ол ең бігі ғамын мінегес бандық, тұқ азиатскі кухня, европейскі ме бірті бар. Жон түгі әбілерін бігін ғыр өтті. Мария Мақтыл күстіақ анағынан бұрдық еңіндекі баранес, онтың бігі бұ ән ресторанғар бүгін университетке өрінер, бұ туризм салатығар өрінер студенттерге. Айталина Андреановна,
Джеке все тивит, беремедит, тиен келле. Ага, бегун, ингринил, нанкет, бегит, яр махтанабын. Джебу туризм, илджиты кашсер сервис, идете гар белемнир, туста, джонок, это бегун, кастер битен, олз долгу ябын. Ага. Эги, юрахатик, уни килахтан халан лилир. Эдер кафедра, джаманна, хайдах бухлахтик лихам сыгиджаты, тихельбах, ого, блигин юренери, итчат юренери, улихайдах барнигери. А ты блин, улевит и ты, ребят, блин, курдук пандемия, олорабу блин, пандемия, береметир, олганамбаран, симбир, улевит, хам нас под кюстюргуя, то вот это такой урехпит баратура, ты хеда куяр, эйгетир, улелятер бит дистанционный, урехтахинг, экидер бит симбир, олорабу уренетураллар. Он эти практикаларын даганы бу кафедра бит ихинен бараллар. Ол гынан баран эти, ол бу виртуальны, немалары туханан, неген студионнар бит, деген практикалары хин бир көжістәхтік барар деханы бит. Айтанен дырянын бен бұхатчыр лэздер кейі бұхытынан көрер гүнен, беге дүккускай бітігар, беге корап бітігар бу туризм әйгеті, бу сервис әйгеті түхі сайдан хэри тоқ көрюләкіне енді. А то туризм и где-то сайда не радиганы был, то где-то хамин урукатан, а то алтон то усалахтан ла туризм и где-то горюле либин, халабра ул сюрбетен такса ул практика практи тухдилдари, ага, дингнях туризм не уле лебитип. Вот, о, билим булагына дети оглор уйретебин. Вот, де билибин кинлерге аныбын, беребин. Онда булагына бу туризм эгетигер үлелектерин багарар оглор кирелдери бия хүрдән надала. Олин бил коракка булагына туризм сайдарыгар условия бар. Музейдер да баалар, арас памятниктер даганы турдулар, саңалар даганы урукку. Өйдөбүнүк местелер, скульптуралар, памятниктер да баалар. Бу беребит салынтыгар беге көрөтчүлөр битигер көз болбут ыйты берер беребит биристех ыйты. Бүгүн белемнебит ыйтыгын баасы көрөтчүлөр битигер. Ата беге ытык сирдер дем баалар бегека сака херегер. Ону бапурогу маннык, ыйты маннык. Котугур шамбала ден кандык ытык сири атыллары. Котугур шамбала ден кандык ытык сири саха сиригер атыллары. Оны билер болакытына биеги немер битигер суруян ытын онтон кыйлага манна бар бирис күйтер. Кэрстивдин салгы бит. Онтон бу туризм быйыл хамсык кемигер самый улхан оксунул бит эге. Булади манна өйдөбүл төһөлөр идай, аны бу ичат бу ичаты берте хеджер жон бу манна эмие көрүгүт берети кетеми улар яра болот деп. Бур улар эм бага боллага ди. Антон билигин бу теория өттүгөр, конечно, беге хебилигин улхан болгомтун урабыт, ол гынан баран эти практика өттүгөр даганы билигин үлеле хеджабыт. Тогу ди такка ис туризмга билигин болгомтун уруллар. Тогу ди такка бейбит дойдубутун, бейбит айылгабутун үйрөтөр битигер история бутун, арас памятниктары. Ону булагына бу оголор булла колбура выпускниктар бу битерен баран каяндагына ити урбан эгетигер үлелилер. Тогу ди такка маннык анал терилте хуок туризмга аналлах олгынан барын ити өңөнү оңорор терилтелер баалар өңө эгете арас онна кең болор онна бу бир ити ичей баай бу ресторанга келен олорбут бу маннык ресторандарга гостиницаларга оголорбут практиканы бараллар эте олгынан барын бу билин пандемия болон конечно бу туризм эгеде Хирдаган айгыраты гынан баран, беге билигин улахан болгомтону бу ис туризмга урабыт ден. Эсе бидде этихын багарабыт. Онна бу туризмга элелир жон билигин даган олону даучуйду өйдүллер. Онна бу пандемия дебеккере хим бир туристтер болгомтолора улахан эбит бихи бу котугу крайбытыгар. Эти ордук тымны сиригерде, полис холода денити, атыр, эмекен,
эмекенге билгин даганы туристтер болгомтора болгомтолор аллакан дебин. Вот. Оны тем билин өр жега кайланларын ки кадар айылга барын баргарсын, янын баргарын. Бу кайыска калбат болу дегеним. Эти хамай же эти үчүгө бир тымны бу сака бренде болар. Беги дойдут бренде. Олгин болгандай. Ага, экстремальный туризм, спортивный туризм. Хердан хайден сөп дегеним. Эти оны эти эти кайыска билин перспективалар дегеним. Инникете улахан дегеним. Итөттүгөр. Юрака кириге тон быйыл көрдөрүү кайдагай холобора. Өчөт жон бар бу туризм эгете юракаттары көрүстөн юракан эбит юракан кемкелерин юракан эбит тех таныктарын сөп аттарсы кайдагай. Туттарсы үчүгөй бири улак агыяк конкурс болу дегана апытсын бир конкурс үрдүгөтө. Оны быйыл эти он сеттого тока очнойго кирбиттери. Он сеттого боллагана очно-заочный день бар. Вырах бияка туризм кене. Он был на сервис в индустрии моды и красоты день бар. Педаган интерьер гетер. Он на бихе эти кере эй гетер был на улелир кэх тахпут. Тоди така бияка биллер кэстер модельердер, дизайнердер баллар. Вот. Олихим был на оғылар хүрдаган онна тардахаллар эти кайысқаға. Оно тогда социально-культурный сервис тем бар. Улата была культура, он эти раз ингэ эйгетигер улелихтерин багарар оғолар эми баллар. Улата мені дәріпінен эйги урбанит оғолар бәлімнен тахарат. Кая багар кайысқатыгар, бизнес кая багар кайысқатыгар. Каян даган урбанит болуқтақтар. Тоғади тіқа анал бу государственный терлителер білін хуқтар. Урып қолабыра бар болуқтарны білін барыты урбанит өттігер. Беги эти оглор бутуну на веретевит такая вот. Вот битерем баран каяндаганы бейлерин уже бейлерин бейлере кайыскаларын өйдөн калабыра бу бакалавры битерем бар магистратурага да барыктырын хеп бияка муксиригер үйренер кытайга үйренер оглор дагы тибит эти бахайска университет теңе анна буллагына программалар. Бүтәте олгынан барын билин дети пандемийнен хевестен олар бүттөттөрү келбиттере олгыны мәһим би барыктары буллага ди. Акас үйрене. Сугга кас огыны үрек калагаты уны төһө бюджетне эместе бар идени айталар. Ага. Ото бу быйыл бюджетне эместе бит элбегате 15 колабра месте туризмга уна сервиска 15 уна очно-заочный гаменнук. Әлбәқ местені. Оты бұйыл болағына, бұйылғы жылға болағына хүббе бесті местіні көрді әбіппіт. Олғынан баран оты берелерігер, оны антуя аяқ болары болы. Олғынан баран бейі бағабы тулақат, хүббе бесті местіні. Бұл бар бары үліға кереллер дұу тұрды устройства, үліға келдері қайдағай көрдір үйті? Көрдір үйті үшіге, сіз бұрыған болады, тоғы дейт бихи өңү эргетеген бар ди. Халабыра продавегинен да кийдектерине аты эрген урбанитта боллактарына хим бир сервис эргете боллага ди. Ага, менеджмент, оны маркетинг индени тиректери үйрөтөлөр. Халабыра эти Ваня бут боллагына магистратурага экономист, экономикага үйрөнөн магистратураны битерди. Мындалар орого бут. Антон, бу билген бу кафедрага, бу салага үйрөнүп жүрүп студияны меңгерди бут. Николай Слепцов, Момолугуттан төрттөх. Николай кайсы курска үйрөнгөн? Мен буллагына туризм үйрөнгөн 2 курс үйрөнөбүн. 2019 жылдагы келбедим. Тогуз бу идени талбыкыны кайда буйдага келбекини? Бу идени талбытым деген той такына мен карадак биттен айылганыкта алтыр бун өлүбүн. Айылга шибастак хамы чугас үйрак бу туризм үйрак аден болан бу үйрак аталбыдым мен. Сен эрдеттен целевой бланнак кабиде үйкен, сыйла хоруктак кабиде үйкен, битердак кына бен ускар баран лиран алага үйкен де, тоқ онно тәліктегі ли тиярі сылжағаны? Ага, эрдеттен бланна абытым, хаяндағыны бу үйракы керек тақпен, онда бәем тәрәуі дөйдуң мұмыны сайынырым бу туризм үтін хайынырым ден бланна ағатым. Бәем бұллағына ан, айылға, мома айылғатын паркатыгар үйрелей керер бұл анақ.
Сен атан жүкүскөй көрөккө ханна практикалары агаты таблин бар пандемия болон токтон тарабы бул бастыкыл гыдер ханна практикалар гыд насып кыды. Бе бу басы курска хаджан токка барыктага тебет сине рүскө сплавты. Оно бу пандемия болан аспакка жабыт. Анын бу бе практикалар бут болбакка туралар. Юракка насып билүгүн? Юракка билүгүн. Практика тел бахту, теория тел бахту бу идага. Бу билген пандемия болан теория тел бага. Атан бу бизанерер дик кап, битара болар, наада чөй болот, жин күн кели үйрөнөр бик болар, чөй бай болот, практикал бири болар. Кандай кылып жатчы кете эсе? Кайдак бактыга хачылар практикаларды? Колбура былырын, кулун тутар ига беге токка барыппыт, Ленский столбы. Онно беге группа бутунан барыппыт, оголор болан Сахайрин айылгаларын маны керебет. Анык билектах бебит билектах бит жонго манны кепсектах бит деп көрүндү. Айтландырыанында Сахарегер барда отучча туристический комплекстер баалар ден билебит. Бу оголор онда ме практика бараллары боло. Инде кайда болакты үлендер ягат. Отон туристический комплекстер элбектер, холобрахама элбегати туризм эгетир үлелер каңала сулуга бар. Халабара эти ортодой дуга, он на волнагана тох халабара хвилини ти тох безанарик та тох дугар тюхер сибит, он на улелиахтагатлер он эти пандемийнен хвестен, бикен бабака халу мейдан халла, он у то буил хайен он у хайан да он на варан практикален аллар вулодин эренебит. Сеп ане олор уирене хеджандар предприниматель болалар бит, улелилер битте. Үлелән, үлелән. Халабыра үйеріні хайджандар келдер, хамай бұрыстуе бұ официанынан үлелілі халабыра маңығы ресторанларға ең. Менеджер де болалар әбіт, администратор де болалар әбіт, гостиницаға үлелілер. Оны бұланна туризм әйгетер бардаға менеджер дейлер ең әбіт. Бәлірі оны даже ипы тәрінәлдер әбіт. Оны әте волонтер ден ұлақан қамсағын бар, ол оны күтті қалдар әбіт. Оны әте бігі Альбина бұд Левина оны үлелән үлел әбіті. Оны болығын тұқты университет бұд урбаниттарын, студент урбаниттарын председатель әте. Кендері табаран көсіте қара Альбина үте күнінен жәрі Үлелі қамсы сыл жағын, өрекін қағам бідір біккіней, төр өрім біккіней. Үлелі жағын, мен тату 14 бітір бітім, кетігінші оң ағыз сыллаққа. Оны білген авторский туырын, Левин Тревелден тірі жағын авторский туыры, оны трудоустройство за границей Левинборгті. Қайдақ тәрілдері, қайдақ бұғылақты көрелігіне оны? Оны мен бәйім программа ұрыммын, Бурятия, Дубайга, на Турцияга группа на хомяман и джахджаван гидына. Джон, ты идете холора бурдук туризм солтатын, сыняланга инте хаталар болулар и хайдай? Билигин, албақ кейі ғыннянын бағарар, пандемия хаяват, билдивит. Ғыннянын бағарар, онық потребность бар, олген как раз мы нак того тутуган. Альбина, антон бу пандемия кад битигер эн идегар тугун сиенинг санаг улар ибата дохолбра бу ир хаттар көрсөн улета хок болан халыхами хаполла динен тух толкуйдахан ден. Август кадалы улета хок холар бу пут олгантен как раз деван нак идея кирбита олини немен курук. Сахара хирегери жахжавытым, группалары, экскурсиялары оңара жахжавытым. Ол кенттен нык идея кәлбіті Бурятия автотурынан, онна за границей БМ тур тәремен жахпын сөптен. Өйін ханан тәуелар идай, тұқ толкүйдер кейділері? Тын ханға хире көрін, ханға дойдыны көрін, кейі туга толкуя мышленията баратовлар яр арыллар олеген туризм олаттынан үчүгелдах онна бибит сахабыт сиремье улус керай ялгалак көрбөдөк сирдер бит би элбаг адигинен ди мен бир бемен элбаг улу көрөлүктүн элбаг менеме
аймекендеки хатулустарга ха метериякин магаравун кенеке. Сколько было нардаханы бен искербу? Вераган тоже тухалыри бу улелибгер хамсергер. Вераган нахат тухалыр. Мен бен туризм нха хабулемин кирбитин. Буттотуга. Онна бихи дипломот атын дойдуга ме катируйси кынар. Олихен трудоустройство тенен атын дойдуга гида сахасыргер булак хахаб үлене. Онна бэн тариен ме оңырок хахаб. Антон Иван, эми бу кафедра выпускнига болага? Билигин түгүле лигини кепсер билин? Билигин мин репетитивский центр интеграга директор холбиячтынын үлүгү жамын. Онда кандай багылактык барары үлү? Эгега, огега оголор берем дебит. Онда проф турдары оңробут. Ол ата эн тасырга үлүлөп планды бу порат игерлер болан жокуска игерлелин болот деп. Атон репетиторство бу таха жокуска га болор, онда онлайн эме болор. Антон тох турдар бу болганда Москва, онда Санкт-Петербург, Хамычыга университеттерге жетебит. Оголорунан. Туризм сайдыдын кайда коргону жокускага калары бихи корап кер туризм те сайдын эре кая халан кандык эттүн сайдын эре кандада диханыгыны бихи жокуска бетигер булгана сайды бара турар хим бир кастер олунка биле ресторандар бет гостиницалар бет ин тамдар дата олин ону чөй диханы бүн тон чөдүк эсе хайда турууга Олора олата эн бу билинге балагыняга олорун калбаккага бу үйрөк сыгына кайыскан тутустан ди. Оголор эки тежерктин аллары деген интерес бар. Интерес бар нырык, жаннар оголор офсайнан үйрөк түтүр нырыктык агас болбуттар. Нырыктык интересте актер, турдар бута ме популярный деп хайр. Улустар кетим үлле хайр. Үлле лахе бит аха. Турдар кайда буйлактыктер ягаты, онда баран оголор түгөр билектектер, үйрөктер көрөктектер болууда. Аха, оголор үйрөктер көрөлөр, онда бәлерге стил турорун оголор. Бу үйрөккө кирабин, бу мандык бауман кеден үйрөк бар бит, например, мандык үчүгөй условиялаха бит, инде көрдүк. Олегин онун үчүгөй. Кихи мандык туга сыйла хорго хим бир материалны хос болор, хим чөткөй болор, конкретный. Он эн кытайга берин хажетип кинди бу университетке бернер кемгер эти веран туна кепсер. Ага, мен Кытайга Харбинский политехнический университетке берин хажетим. 3 жыл магистратура. Бу жерге мен бүтөрөм барам разы оно келип туттырып бетим. Чүгэй, энерге чүгэй Кытайга энерге хайдылах дөйдөбет. Бах энерге дагы билим, үйрөттүм, көрдүм. Наха чүгэй оглор суфуга кирер оглор экен Онды программалары каян дияқпын барамын, туттын дияқпын барамын. Онды туққа веренді кетей, туқ специалны веретті кетей? Экономиканы, оны басты кысыл болдағына китайский тілі өртіғын, бәйін. Қақ тұлынан бәйін аңарғаны? Төт тұлынан, нұчалы, сақалы, английский тілі, оны китайский тілі. Бетіне манына білген абитуриен оғылар көрелері болу, терапевтер көрелері болу, бұл туризм салатыгар кирерге қандық предметтерге беги белем нехпитнадны юна офсайна кайдах болу канаданы. Туризм халатыгар кирерге главная бага хана. Айныргытын хэбэлэ хутын нада, сири дойдуны көрю хутын багары хутын нада, самое главное. Ха? А так, эгэгэ баллагана общество знания история туттар бидым мин. Беген нук анугудан хая алып бид. Олар мақтал кепсеңет ихин эхекасы тихилері бағара бид. Аха, антон беге ыйты бутыгар, әлбәх әппет кирдеден эхетін нәрділер. Кайы уе әппет кирок сұбыт үхі. Беге сө ыйты бутын қатылық қара. Қанлык ытык сири, сақахирин ытык сирин қотугу шамбала ден аттылары. Әппеті? Әппеті кихиляк кайта. Кихиляк кайта ден әппеті бігеха Мария Лукина Майя Селенететтен ұйыппыт. Онна бігеха бұ кафедраттан бәлік бар. Олыс іс қоғандақ? Іс қоғандақ бұл. Оғыз ден өйдебіл бігеха кейін, өйдебілі кейін. Бұл хүрдәк түмді бағай бір емекелі. Оны бұл оғыз болағана
оғы символ күрдік, бігеқа сақаларға олақан кең өйді білдер. Оны бұйыл 12 жылаға қотығы үліңе саңа жылы бәлетілдер. Оны 12 жылаға біге бұтымны әйгетін символа мостара тостохтах. Иненен болу букен эде билла сувениры эяка үтабыр. Анан барда кете хабит бутымны барак сорун. Ага, бүгүн айтандыран олус интерегине итнерине бир көрөчүлөр битер. Анан этибит якасып, эги сайт кытыгар, эги инстаграм кытыгар кирен буйруктун көрүп кап болоди. Адрестерин баалыста анатен бу. Тох. Инстаграм страница тен кимге? Инстаграм страница тегер кафедра тедин кидакытне бияка ол инстаграм материал бях информацияны карякот истекет. Анан камсык боллар даганы туризм сайдыта токтобот. Эмне үтеки баран хевит? Атын кайыскалары тутабыт. Ага. Туризм сайды эгете кели ылжыт. Үксүр, үп қарчы қамсыр, үлем есте тақсар, онтан беге анысас қаллан сылайдағана бұ әйгені өссі кеңлік, әйеқа сәгетен көрдер ек бүт, беге беребітін күтті өрі бірге болын. Бүгін әйеқанан беге үләтіпе текесіріне Эверстова, Арсен Сипанов, онан беге беребітер күн айы үлі күнігер 13 жастан көрсе қадері.